Hai, David desu. Yoroshiku onegai shimasu. Hai, Kometsubu materi 2, pola kalimat. Nah, sebelum torang mo blajar depe pola kalimat, torang bauni dulu ini drama singkat ini. Nah, jadi di sini ada torang pe pemeran, di sini ada eto patong dengan ada setang. Ya, ada patong deng setang. Patong deng setang bacerita. Dan, nah, lanjut. Eto patong mo batunjung barang yang dekat pa patong, ada dompet ne. Jadi dekat pa patong. Patong mo tunjung barang yang dekat pa patong itu, dia pake kore atau ini dekat dengan yang bacerita. Sudah? Nah, sekarang tu dompet itu patong kase pa setang. Dan yang so dekat pa setang ne, patong mo tunjung tu dompet itu, dia mo bilang, "Sore." Dia mo bilang, "Itu." Itu karena apa? Itu dekat dengan setang, begitu, dekat dengan depe lawan bicara. Nah, sekarang contoh tu dompet kata ada jauh dari pa dorang dua. Sudah? Nah, patong mo tunjung tu dompet. Itu patong mo bilang, "Are." Maksudnya, itu jauh dari kedua-duanya, mo dari pembicara atau eto lawan bicara, begitu. Boleh? Oke, seperti itu. Hai, seperti itu. Nanti baku dapa ulang lagi torang ni. Bye-bye. Nah, di sini torang masih ada depe pola kalimat nani nani wa dengan nani nani wa, nani nani desu. Sudah? Nah, di nani nani wa pertama itu torang mo isi ada tu depe nama kore. Kore itu ini untuk benda dekat dengan pembicara atau yang bacerita. Baru ada sore. Sore itu depe arti itu dekat dengan torang pe lawan bicara. Nah, baru ada satu lagi, are. Are itu, itu jauh dari yang bacerita deng yang badengar. Nah, baru depe di nani-nani yang kadua itu mo isi apa? Torang mo isi eto kata benda. Dah, jadi kore, sore, are wa kata benda desu. Depe arti ini dekat dengan pembicara atau itu dekat dengan lawan bicara atau itu jauh dari keduanya, benda apa? Boleh? Benda apa torang mo bilang di situ? Hai. Oh iyo, baru ini kore, sore, are ini itu depe nama kata ganti penunjuk benda. Hai, torang lia depe contoh. Hai, yang pertama, kore wa empitsu desu. Kore wa empitsu desu. Kore apa? Ini. Ini pensil. Kore wa empitsu desu. Kore wa empitsu desu. Ini pensil. Kore wa denwa desu. Kore wa denwa desu. Boleh? Kore wa denwa desu. Ini telepon. Are wa kuruma desu. Are wa kuruma desu. Itu jauh apa? Mobil. Itu jauh dari keduanya, mobil. Kore wa empitsu desu. Oh, yang tadi ternyata sore katu, bukan eto kore. Dah, sore wa denwa desu. Jadi itu dekat dengan tong pe lawan bicara. Itu eto apa katu? Denwa, telepon. Baru are wa kuruma desu. Itu jauh mobil. Lanjut, nah, kalo depe di blakang torang ganti dengan dewa arimaseng, depe arti jadi apa? Jadi negatif, sudah? Jadi, kore wa empitsu dewa arimaseng. Ini bukan pensil. Sore wa denwa dewa arimaseng. Itu dekat dengan lawan bicara, bukan telepon. Atau are wa kuruma dewa arimaseng. Itu jauh dari keduanya, eto bukan mobil. Eto masih ada kore, sore, are wa nani nani desu. Nah, di bagian blakang itu torang tamba akang ka. Kore, sore, are wa kata benda desu ka? Bagitu. Dia jadi mo bertanya. Bertanya dengan mo dapa jawaban ya atau tidak. Sama deng torang tu orang Manado, "Ini pulpen?" "Iyo," atau "Bukang." Nah, gitu to. Atau, "Ini nasi?" "Bukang, bukang." Itu apa ke bagitu? Itu bubur. Ah, contoh bagitu. Bukang atau iyo, bagitu ne. Jadi mo dapa jawaban ya atau tidak, atau iyo atau nyanda. Pertama, kalo dia pe jawaban positif, ya atau iyo, nah, di sini torang boleh pake hai, so desu, ya, betul. Terus depe kata benda yang betul apa? Depe jawaban negatif, dah, kalo nda dang. Jadi, iie, cigaimasu, tidak, bukan atau tidak, salah bagitu. Terus kata benda yang benar. Contoh dia tanya to, "Ini nasi?" "Bukan." To, "Tidak, bukan." Terus tinggal bilang no, "Bubur." Begitu. Hai, ada A dengan B. A bilang bagini, "Kore wa hon desu ka?" Ini buku? Terus tu B bilang, "Hai, so desu. Hon desu." Iyo, betul. Buku, bagitu. Kalo depe bahasa Indonesia, "Kore wa hon desu ka?" Ini buku? "Hai, so desu, hon desu." Hai, iyo, hai, iyo, kata itu. Ya, betul, buku, bagitu. Torang lia contoh berikut. "Sore wa enpitsu desu ka?" B jawab, "Iie, chigaimasu. Borupen desu." Depe arti, "Itu pensil?" "Tidak, bukan, pulpen." Bagitu. Mungkin dia da lia tu pulpen sama deng pensil, jadi dia tanya, "Itu pensil?" "Bukan." "Tidak, bukan, pulpen." Bagitu. Torang masih pake itu kore, sore, are, wa. Nah, itu di kata benda itu, torang ganti dengan, ada tu depe nama nan atau nani, depe arti apa. Terus di bagian belakang itu torang tambah dengan ka. Dah, jadi kore, sore, are, wa, nan desu ka? Sudah, ini torang mo pake pas kalu torang mo batanya, torang da lia sesuatu barang, terus torang nintau apa dia, barang apa itu, apa depe nama bagi torang. Atau barang apa itu, torang tanya pake ini no. "Kore wa nan desu ka?" Ada A deng B lagi ne. "Hai, kore wa nan desu ka?" B jawab, "Sore wa tokei desu." Depe arti, "Ini apa?" Terus B jawab, "Itu jam." Nah, coba lia di situ ada kore dengan sore. Jadi, kalo yang batanya bilang kore, berarti tu barang itu dekat pa sapa katu? Kore berarti dekat pa yang bacirita ne, pa A ne. Nah, jadi kalu B mo lia tu barang tu dia di mana? Dekat pa A, berarti B jawab pake sore. "Sore wa nan desu ka?" B jawab, "Kore wa tegami desu." Depe arti, "Itu apa?" Terus tu B jawab, kan ada dekat pa tu B to, jadi kore. Ini surat. "Sore wa nan desu ka?" "Kore wa tegami desu." "Are wa nan desu ka?" Itu jao ne, itu jao apa? Bagitu, contoh da tunjung jao. Kong tu B jawab, "Are wa kuruma desu." Itu mobil, bagitu. Karna jao dari kedua-duanya, jadi pake are dua-dua no, bagitu. Torang mo blajar itu kepemilikan. Torang, kalo bahasa Manado, kita pe kata benda. Nah, ini kata benda, ini kita pe, yang pe ini ada depe nama partikel no, itu di dalam bahasa Jepang. Nah, torang lia depe contoh. "Watashi no keitai denwa." Ini depe bahasa Manado ne. Jadi, kita pe keitai denwa apa? HP. "Watashi no keitai denwa." Bagitu. Jadi, kita pe kata benda. Jadi, partikel no itu sama deng torang pe bahasa Manado itu pe. Kita pe apa bagitu. "Watashi no keitai denwa." Kalo di bahasa Indonesia, jadi HP milik saya bagitu. Nah, itu yang kita pe kata benda itu, kita no kata benda itu, torang boleh lagi se maso di pola kalimat no. Jadi, kore, sore, are wa kita pe atau kita no kata benda desu, bagitu. Hai, kore wa watashi no hon desu. Kore wa watashi no hon desu. Ini watashi no hon desu. Apa? Kita pe buku. Boleh? Atau kalo mo se putar depe bahasa Indonesia jadi, kore wa ini dari hon dulu blakang, buku milik saya, bagitu. Sore wa Agi-san no pen desu. Sore wa Agi-san no pen desu. Itu Agi pe pulpen atau pena. Sore wa Agi-san no pen desu. Itu Agi pe pena atau itu pena milik Agi. Are wa sensei no kabang desu. Are wa sensei no kabang desu. Itu jao ne. Sensei no kabang desu. Guru pe tas. Atau itu pak guru pe tas. Tu di tadi dang, itu di kore, sore, are wa kita no kata benda desu itu, di bagian blakang torang boleh tambah akang ka. Jadi, dia batanya mo dapa jawaban hai atau tidak, sama deng tadi, ya atau tidak ne. iyo atau nyanda. A bilang bagini, "これはあなたの椅子ですか?" Ini kamu pe kursi atau ngana pe kursi? Ini ngana pe kursi? Trus B bilang, "はい、それは私の椅子です." Iyo, itu kita pe kursi. Ya, itu kita pe kursi. Atau boleh lagi torang jawab depe yang lebe pendek di bawah. Iyo, はい、私のです. Ya, atau iyo, kita punya, bagitu. Jadi, torang boleh so nda mo tulis depe それは itu, so nda mo cumu boleh. Dengan depe 椅子 terakhir boleh nda cumu lagi, nda papa. Ini ada lagi A dengan B, ne. Jadi, これはあなたの椅子ですか? Ini ngana pe kursi, atau ini kursi milik Anda? Baru B jawab, "いえ、それは私の椅子ではありません." Depe arti, tidak, itu bukan kursi milik saya, atau depe bahasa Manado, tidak, nda, nda, itu bukang kita pe kursi. Nah, gitu. Boleh lagi depe jawaban yang pendek, torang so nda mo bilang tu それは dengan tu 椅子, jadi, "いいえ、私のではありません." Nda, nda, bukang kita punya, bagitu. Nda, depe kursi so nda bilang dengan itu. これ、それ、あれは北の kata benda ですか? Nah, skarang ada tu kita, depe orang di situ. Depe orang di situ torang mo tanya sapa punya. Nah, depe kita itu torang boleh mo ganti dengan ada depe nama itu 誰. これ、それ、あれは誰の kata benda ですか? Bagitu. Hai, A dengan B. あれは誰の車ですか? あれは誰の車ですか? Itu sapa pe oto? Sapa pe oto? Itu sapa pe oto? Trus B jawab, あれはアギさんの車です. Itu Agi pe oto. Atau depe bahasa Indonesia. Nah, ini depe bajawab ada tiga. Depe jawaban positif. Boleh torang so nda pake depe あれ dengan 車. Jadi bagini, あれは誰の車ですか? Itu sapa pe oto? Torang langsung jawab boleh, Agi pe oto. Jadi, アギさんの車です. Agi pe oto. Atau boleh lagi yang jawaban paling pendek di bawah, アギさんのです. Agi punya, bagitu. Jadi, あれは誰の車ですか? Itu sapa pe oto? アギさんのです. Agi punya, bagitu. この、その、あの. Terus tambah kata benda. Jadi ini この、その、あの ini musti tambah dengan kata benda. この鉛筆, depe arti jadi pensil ini. Baru ada lagi, その携帯電話, HP itu. Atau あの車, mobil itu. Depe その dengan あの itu sama dengan それ dengan あれ ne. Jadi その携帯電話, jadi batunjung dekat pa lawan bicara. HP itu maksudnya itu dekat pa lawan bicara. Baru あの車, mobil itu jauh dari yang bacerita dengan yang badengar. この、その、あの kata benda ini, torang lagi boleh taru di kalimat. Contoh, この、その、あの benda は何々です. Bagitu. Tinggal terapkan sama dengan yang tadi kalimat-kalimat sebelumnya. Torang lia depe contoh. この手紙は私のです. Ya, この手紙は私のです. Surat ini kita punya. Nah, gitu. この手紙は私のです. Surat ini kita punya. Nah, baru di 私のです, di antara の dengan です itu torang boleh taru apa situ? Torang boleh taru 手紙 di situ. Jadi, この手紙は私の手紙です。その水はアギさんのです。その水はアギさんのです。Air itu Agi punya. Air itu Agi punya. Air itu milik Agi, bagitu. あの鍵は先生のです。あの鍵は先生のです。Kunci itu sensei punya atau milik sensei. 何々ですか、何々ですか. Depe arti titik-titik atau titik-titik. Contoh di sini ada biru atau merah. Boleh? Jadi biru atau merah. Ya, jadi kalimat pertama atau kalimat kedua, gitu. Batanya. Contoh, これは本ですか、辞書ですか? Ini buku atau kamus, bagitu. これは本ですか、辞書ですか? Ini buku atau kamus, bagitu. これはアギさんのですか、イラさんのですか? Dah, これはアギさんのですか、イラさんのですか? Ini Agi punya atau Ira punya, bagitu. Atau, これはアギさんのですか、イラさんのですか? Ini milik Agi atau milik Ira, bagitu. あの人はAさんですか、Bさんですか? Depe arti, orang itu saudara A atau saudara B, bagitu. Orang itu saudara A atau saudara B, bagitu. Contoh to, lia orang baru dan datang, "Heh, dia itu ini pe anak atau itu pe anak?" Gitu. Bagitu depe contoh. Contoh ne, あの人はAさんですか、Bさんですか? Bagitu. Boleh? Bisa paham? Oke, sampe di situ, nanti torang baku dapa ulang. Bye-bye.